ngāne. Tātou te tanitonu. E ala i lo tātou te talo. Le ao whangiare atua ia te ia. Wa mangalo ana ana sala. Ma ta talo le whai te toa o le langi mo ita. Mai le tai nei. Le au whapai a ina le tino mariu tātou tina ia Sootaga. Le vai sao le whai lo
sawa. Mawati tātou I le ola e whāwau. Le pulau le o tiwa vea ma pulau le ola e whāwau. Ulua ai folafolanga. Lua koinita lana mtaa upu e 5. Folafola whaua waile whai upu mua whaau le sefulu. Lua koinita lana mtaa upu e 5. Folafola whaua waile whai upu mua whaau le sefulu. O le matua, po ia te itatou le fale whaavavau le langi. Awa matoi loa.
A whaia le petia lo mātou whale a pitanga whaale lalulangi. Ua ia te I mātou le whale mai le atua. O le whale le I whaia e 5, e whaapapau I le langi. A whai fōi o wha o fuina I mātou. E le maua I mātou e le lava. O ia fōi o saunia I mātou mo le nei lava mea. O le atua ia, o ia fōi o fōa I mai le whamaoni o le anganga ia I mātou. O le nei, o mātou lotu pele mea ua, o nau e ua, a mātou o nofu e le tino, o nofu e sese I mātou palele. A wā o le whaatua o mātou sāwa bali ai. Ai le o le tino mai o mea. O le nei, pe mātou te nofo ai. Pe mātou te le nofo ai. O mātou loto mā losi na ia fia mai o ia te I mātou. Wa tātou te tua tūmlawa I unga o nofo pamusino ke musi. Le ia tai tāsi I tala I ia tāna. E tusa malanga I unu whai I tino. Pele lei, pele ana. O le upu a le alii. Le atua e whātai. O le alii, o lo umala mai a malo o la tanga. O le alii, o lo umala mai a malo o la tanga.
Le nua tangata ola, pawau whawai mai lava. Ina whatali tali atu ia, ile ali. Ina lota teleia, e whamalo sia foia ia lau loto. Ina whatali tali lava ia, ile ali. O te ato tau ya malava, e o la vaile ngata ngale la lolangi. Iwa tasilali mautou. Ole folfulanga mai levang lia pa ia Ioane. Ioane lam tau pue ono. Ole fola fai pue tolu malfitu e fau au le fast food. Ole matua. Mawole ola whawau i la tō umo e whātua tua i la tali. O te toi whātua ina fo i la tō i la sunga tāng. O i la tō umo o fo ina mai a tāu ura tamā. E o mai la tō i a tāu. O ia fo i a sau i a tāu. O te le tuli a lava i whafu. O au te le alu ifo mai le langi e whailo u lava loto. A ora whina ngalo le wa wina mai a. O le nei fo i whina ngalo le tamā o le wa wina mai a. Ia le maulava se tasi, o ia foina mai a tā. A ia au toi whātuina o ia i le aso ngā tāanga. O le nei fōli whina ngalo le wāwina mai a. Ia maua le ola whāwau i lato uma, o e wāwa ai i le atali. Ma whātua tua i a te ia, au te toi whātuina fo i lato au, i le aso ngā tāanga. O le tala le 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 li i. Le nuo le atua, ai maise whanau, ma le a inga o tina ia Sootaga ia Kariso. Tau tai ai. Tau tai ai. O le tali lea a le au tali uta lātou. Te whawhetai ai le au tau tai sa la ina. Ma timuia. Ma ngā pātia i le vasa i le sailinga o ni ia aua le tapua inga. Ei ai fo i le talitonunga. E whapenale wala au pa ia ale atua. I le tina nei. E peo na tātou poto ai le nei asu. Wa e ai i whanua lana whaatautainga. Sa ia ngā patia ai. Ma olo ia ai. Aua le tau tuaina ilona ainga. Olona nu. Ai mai se le ngā luenga le atu.
E talitonu la le taufi. E le ai se isi o le tātou nu nei. Lato te le iloa le soifua au auna. Ma le soifua ngalue nei tina. E peo na tātou moli mauina I moli mau ale whanau male ai. O Sootaga. O tele rantali. O Sootaga. O se tangata talitonu. Ile lua vai as taluai ile as tofi. Ina ua o tuina atu ia te ia le sakalameta o le whaunga o le sua upa ia. Na pau lava le upu na o whaalongo iai. Whai mai o fiaola. O fiaola. O te talitonu. O le mea sa ia manao e whai atu ai. Sa ia manao e ola e whaavau ia karis. O le nai ia whaatuatua ia. Sa ia tauasai I le tele o asu. Ma le tele o tausanga. I le tau atina e ina o lona ainga. Ai mase o lana whanau. Ina ia soifua manui. Ai o lea ua whetalai ia I le ali. Tau tai iae. Ua malo le fai o le faiva. Malo foi le ngalue. Ma ea. Awa le ainga ma le whanau. Amu ia o utou le whanau. Awa e lei. Papaole le whatino ina o tiute o le tina. Ile ainga. Ai sa ia ta pena. Os whawhine to anga. Lo utou loto I whali. Lea ua utou. Ai I le tele o whamanuia. Sa ia fuliringi ai. Ai o le whaatomuanga o le misa le neias. O lo whai loa mai e whapea. E moni. Le ali e. Ua liua le olanga. Le ngatai pea. Ma pea whai a e liu efu. Le neia fioanga. Ona ia toe saunia lea. O se isi a fioanga. Po se isi no foanga. E whaavavau. Mo I tātou. I le lang. O le mea lea uso e matua whawhine ia karis. E au ai ona tātou whataua lo tātou. No fo malama I le oti. E leo le mutaanga lea o mea uma. Le ai. O le oti. Ua tapunia ai le whaitotoa. O le o langa le nei. Ai ua matala ai le whaitotoa. O le o langa fau. Mo le tina ia Sootaga. Mo le ola e whaava. O la tātou tatalo fo I lea. Ina ia whaatasi atu lo tātou tina nei. Ma lona atua I le ola e whaavau. Ma la tau whaatasi ai ma le aupa ia I le langi. I le nofoanga o loo whau ma solo iai whaamanuianga. Ole oli, male alofa, ai mase, ole fiafi. Ole o langa le nā. O lo tātou tausini o ma wha moe uma iai. Le ola lea na fola mai le atua, mo I tātou uma lava tangata wha atua. Lea na wha tuina. E lo tātou wha ola o Yesu Kariso, I lunga o le satau. I le whianga iai o le tina nei. Maona mawhatianga. I ngase ona o ua mātu. A tonu sa tātou tu whesili mātou manatu ai.
Pe ai se a lava ua whaatanga ai ele atua nei tinga mawhaingata I tangata lele. Pe tātou te whape atu e pei ona whai atu. Mareta ia Yesu. Lea li ie. Pe ana e iai nei se manu ele o tilo tuangan. Ile evangelia o Marek. Ele ai se a whaina pe a whesili mai whapena. Ai peita. Paule tali e mawhai ona o tu ina atu. O te leiloa ina. Aua o le oti, ma le ola, o le misi te lio lilo lea. Le mai loa esi tangata. Ia tātou pei au Yesu. Na ia tangi ilana uo o la sana. Ia tātou whapena foi ona tātou poto mai. Ma tātou tinga, whaatasi, ma whaanoa noa whaatasi. Malo tātou tina pele ina nei. Nā tutulu lo tātou ali. Ona oi lātou ua maliu. Aua sa pele I o lātou loto. E iai foi le manatu a tātou poto mai foi. De paia o le kalesia. Aia le paia mawalunga o ainga. O paolo mangafu. Talof. Ua tātou whelo ai. I le fusialo ma le loimata pa uona o le wala au pa ia le atua le tātou tinane. O le ainga o le atua. Ua tātou poto mai. Ina ia tātou tatalo. Mawha manatu le soifuanga o tinao ia sotanga. Ina ia tātou maua mai ai ia te ia. Ni whao onga lelei mo I tātou taito atas. O lea ua tātou au whaatasi ai ma le atua. I le whamanatu ina o le moni ma le loloto o lona alofa ia I tātou umalawa. Ma e talitonu ua ia ao le atua o ia. O le alofa le whatua o ia lea o le atua. Na maliu ai lava mo I tātou uma I lunga o le satauro. O se talafia fia fo I lea mo I tātou ta ngata whaatua tua. O le alofa o le atua. Le whawaya o tātou tangata ai whawai lunga o ia lava. E tu salava pe tātou te whaia pea le angasala. E tu mau pea le alofa o le atua ia I tātou uma. E suia pea lo tātou o langa. Ai le mawhai o na muta ai lo na alofa. Tuli loa mai I tātou uma. O le mea ia tātou I loa ma mautinoa. Na maliu lava lo tātou ali o Yesu Karisto. Ina ia lave ai tātou mai le angasala. O lona finangalo. Ina ia tātou whaatasi mai ia. E le ngata I le laulangi. Ai whapea foi. Le ola e whaavau I le langi. E pei ona tātou whaafonga. Ma whaalongolongo. I le whaitaunga. O le tuspaia le nei aso. O lo manino mai ai. Na maliu lava lo tātou ali o Yesu. Mo oe ma au. Ina ia tātou maua le ola e whaavavau. Ua toe tu mai voi o ia. Ina ia tātou toe tu whaatas mai ia I le ola e whaavavau. I le tātou talitonunga. I le ai se pule a le oti a te ia. O le maliu ma le toe tu o Karisto. Ua whailoa mai ai. O le oti. E le o le unga lea o le ola ai o le amatanga lea o le ola fou e whaavau.
hoi tātou o loo feola. O le au paia i le langi. O le pule katolio ua tu whatasia uma i le satauro o Yesu. Malona toe tu manu malo. O lo tātou whatua tuanga lea, tātou te tautino atu ai, o te talitonu i le mautanga a le au paia. E mawhai ona tātou whelo ai. Malo tātou tina ia so tanga, e ala i le tātou tatalo mo ia, ina ia tātou manatua ai o ia. O lea, ua tātou whaatas ma tatalo, ma whaamanatu o le soifuanga o lo tātou tina. Sa ia tautua ai le ainga, ma le nua i mese o le ekalesia. Se ia o ina whaamanavaina ngangaluenga le atua. Na soifua so tanga i le laulangi, i se o langa fou, au whaatino lana au aunanga mo isi sangata. Ua ia toi whaamanatu mai ai le ala na maliu ai ke riso. Ina ia lave ai ai tātou. Na maliu ke riso mo ana uou. Mai le ai se alofa e tusa malo na alofa. O le tuina atu lea o lo na ola e sui ai ana uou. E talitonu. Ua ia ao le ali lo tātou tinalea. Tātou te talitonu mo, tātou te tatalo mo ia ile ne taulanga pa ia o le misa. Ina ia mapu atu o ia ile ali, ma lana wha masinonga tonu. Tātalo foi ina ia fusia o ia ile alofa o le tina pa ia o Maria, le tina o le atu. Na te au ina atu lana whanau ia Yesu. Usoe matua whawhine ia Kariso. Aua tātou te matata. O le oti whaletino. E leo le mutaanga lea o le ola. Ai o le amatanga lea o le ola fo. O le olanga le na. E whalango lango i le alofa o le atua. Ma le au wala tātou te tali atu ai. I lona alofa. Ia le no fualo ma le paia mawalunga o lo outou ai. Ua nau se whamanatu le amo outou. Au anei outou tangi e pei o le whawhine salafai. Na mai ai vai o le tangaloa. Au anei tangi se tas pei o le tangi o le whawhinge. O le wheangai ngatu ai. Na mana o ai, i se tama i le manawa o lana tanu. Na ia talia ai mea tinga ma alona loto mawalalu. Ia autou talia mea tinga. Ai ia autou tangi, i le tangi ale tina pa ia o Maria. Na ia talia ai mea tinga ma alona loto mawalalu. Ia autou talia mea tinga. Ma ia tu. Autou tinai ia sootanga. E alu ilo nali. Ia tu mau pe alo autou fatua. Tua ile atua. Ma tatalo mo le anganga o lo. Autou tinale. Sootanga. Manuia lau malanga ile nue whawawau. Suafo le tama malealo, maleanga paia. Soe matua whawhine ia Kristo ia tātou tulai. Ane loto mawalalu tātou watu mumare atua. Tātou mumare tātou manawanga
ngāle tala inga le whingalo le atua. O le tātou o le ngale engeli. Lea ni e whāwhangamai. Tātou sālo foi mo le pōtonga nei asu. I anga le leile atua. Pāwhuina pe tātou I upu o la nā whionga. Ne mwhai o tātou o laino o tātou sāwa valiari. O le tātou o le ngale engeli. Lea ni e whāwhangamai. Tālo foi mo le whanau o tu whāwamau. Lo fungia le tua mai le mano luna ngā koia. Ne ia tāwhi sela o pōngsa. A ia whāsu suru ina pēru le māru malama o luna lo. O le tātou o le ngale eilen. Lea ni e whāwhangamai. Tātou tālo sia le whaingā malanga o tinai a Sootaga. Ia mapu atu luna nganga ia awa ngalelei o le tātou tua. Pena sono no whanga mau lona mālo I whāwawau. O le tātou o le ngale eilen. Lea ni e whāwhangamai. Ua whangau mo le nei asu. Na lafo le atua me uma. Sei whamanuia le atua I atu tātou. O le tātou o le ngale eilen. Lea ni e whāwhangamai. Lea tuelo mātou te māu sila whia mea umala o whionga. Ia e talia mātou talo le suafo Jesu lo mātou wali I. Amen. Ia tātou te talo uso e mātua whawhine, ina ia talile lau taulanga malao tu le atua le tamai o na le mana umu. Ia talile le taulanga mai o le maori winga maru o swap. Ia ngā whanu tātou o le kāle sia
Le alie, watu fatasia imato ile ne sakalameta ona ole alofa o Yesu Kristo. Ya etalia ne me alofa, ma ya etalia lo mato tina ya sotanga ya Kristo. O ia ole ali mo le fa vau lava. Amen. Ya fatasi le ali mahotou. Sia yo autoloto ya tato fafetai ile alilo tato atua le tamayo le atua soifua fa mai ole malosi malava. O se mitanga vai ai mo mato ele faaptai a te oi. E ala tu ia Yesu Kristo lo mato ali. O ia e na to e tu mai le ot. Na tafai ata lo mato fa moe le to e tu. O le fano no o le ot. Na tupu mai ai le folanga fia o le ola fa vau. Le ali e mo lo nu fa tua o le ola ua suia. Ele fa umaina. A oti le tino, lo mātou no fuanga, whaalalo nei, mātou te maua se no fuanga whaavau i le langi. Mao le ala lea, mātou te whaatasi mau angelu uma i le langi, e vivi atu i lo mamalu, au mātou au ai la lātou pese whaitu mau o lo vingi. Le ali e wai matua pa ia lava o le kunanga pa ia uma. Ia ina mailo wanganga e whapa ia nei mealo. Ina ia vela ato moi mato. O le tino ma le toto, lo mato ali Yesu Kristo. Au le tuina ato ia le oti o se oti na ia talia ilo na lava malia. Na tango ia le areto ma watu ia te o le whaptai. Na tofitofia ia le areto ma watu ia ilo na uso ma le whape atu. Ina tango fia ia auto uma ma ai o lo tino le nei o le afo ai na atu mo auto. Ina ua mai le tamaftanga na tango ia ile na toia vatu ia te o le whaptai ma le vinga. Na tu atu le ipu ilo na uso ma le whape atu. Ina tango fia ia uto uma ma whenu mai ai. O le ipu le neo lo toto le whianga i ngā fōu ma le whawawau. O le awha mali ina ia moto ma tangata uma. Ina ia wha mangalo ina i angasala. Ia uto whaele nei sauninga o le wha mana tunga oa. Le misteri o le vatu atua.
Le fa mana tunga lo na malu malon toetu, ma to te moli atu ya te ele te mai, le ne are te ole ola, ma le ne pole fa ola tanga. Ma to te whaptai atu ya te oe, ina ua e alo ai ma to e tui o luma ma wau natu ya te oe. Pe soa soani mai ia ma to uma, o e ua ma tu whaanga le tino ma le toto o Karisu. Ina ia whātas tasia ma to, ile mafutanga e tas, ele anganga paia. Le ali ie, ia e mana tua lau eka le sia i laulangi atoa. Ina ia mātou ola ele alofu. Whātasi mā leo, se fulu ma le whālo mātou ta māpa ia. Mo seselo mātou ake e pikopo ma le tuenga sau malau. Ia e mana tua foi mātou tina ia Sootaga, e nai walau ina mai le nei olanga. Ile papitisonga na oti a whātasi mā Karisu. Ia whapena foi o na mautofi ia ilona toe tū. Ia e mana tua o mātou uso matua whawhine ua fo i atu i lo lato, malolonga ma le whamoe moe le tue tua. Ia e talia i lato whātasi mātangata ma li uma, le malamalama o lau afi. Ia e alofa mai a te i mātou malawa, ina ia mātou aunga. Mātou te awai whātasi le ola whāwavau, ma maria le tina tau po le atua. Whātasi ma apostolo ma le au pai a uma, o ena whātino ina lo fina ngalo tupulanga uma. Mātou te fia vima whanene whātasi mai lātou i lau afio, e ala tulo walo Yesu Karisu. E ta mama mana e ona o ia whātasi mai ana i a te ia, i le mafutanga le anganga paia, o le vinga ma le malu atu au ai lau afio, i le vau lava. Ia tātou te talo vatas le tā talo ale ali. Vei mātou le ali e mai le anga uma mau mai a mātou le file mu yo mātou aso. Ilo walo whamuti vale whasau mātou mai le anga sala. Ma pui a mātou mai a tungalunga uma. Ao mātou whataltali atu ma le whamoe moe fia mo le afio mai. O lo mātou whaolau Yesu Karisu. Ia Yesu Karisu na e whai atu i lo wau apostolo, o te tu atu i ate o tau lo filemu, o lo filemu o te whai atu i ate o tau. Awane ia sila mai a mātou angasala, a i le whatu atu o lau e kalesia, mai a au mai a mātou le filemu ma le tasi o lo umalo, le au e soi fuai mo le whau lava. Ia i ate o tau, tu mau le filemu mai le ali. Le patasi am lo ngana tātou whātua nei whai longa filemu o Karisu.
nei le tamai mamu le atua le ave seanga sala le laulangi. Manu ia i tātou malawa o walaulia i lana tali suanga. Le alineo, leo ngāne, kukai mwhai. Olawa whawhai mai manu wai. Ia ave ale tino mara toto karisa mo tātou wala. I leo lai whawawau.
Ja. Test. Mira, acabamos. Você vai poder tirar a calma e meia. Quiero música.